rahus, liiguta, mis sa nüüd vaid, suu lahti seal. Liiguta. Tead, rääb ma tööle. Nii. Ära liiguta õlgu. Raulga, ära õlgu liiguta. Ainult diafragma töötab. Liiguta, liiguta diafragmat läbi nina ja suu hingake. Kui sa kõneled ka, ega sa suud kinni ei pane ju. Suu on kogu aeg lahti. Hingad läbi suu ja läbi nina. Vesi, mum, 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 vesi, mum, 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 vesi, mum, mum, mum. Aiku, akku, akane, vaatile, punased, purje, peale. Käskivalt. Tallinna noorim, 13. keskkool on teatri kallakuga ja seda alates esimesest klassist. Teatrikunsti ABC õpetab näitleja ja pedagoog Tamara Aabel. Kas ma saan aru, et te viinamarju ikka sööte? Mida sa Eveli nüüd sööd, siis mis sul käes on? Ja võibolla hapud ka. Mõni mari võibolla on hapu. Marja jaoks jätke ka ruumi. Ja ei ole ju näpud koos. Oh, kui maa kuus ja maa laane.